Tout va très bien. À l'échelle de l'univers, tout semble s'assembler parfaitement. Même le chaos ressemble à une chorégraphie réalisée à la perfection. À l'échelle subatomique, chaque élément, chaque particule semble avoir sa fonction. Tout semble fonctionner comme une horloge suisse que je ne connais pas, puisque je ne suis pas. Je ne connais pas les couleurs, je ne connais pas les odeurs, car je ne suis pas. Je ne connais pas la souffrance, je ne connais pas le bonheur, je ne connais pas les rires. Je ne connais pas les pleurs puisque je ne suis pas. Je ne sais pas non plus que je vais vous aimer si fort. Je ne sais même pas ce qu'est l'amour puisque je ne suis pas. On évolue tous sans exception dans l'utérus d'une femme. La plupart deviendront notre mère, d'autres ne seront que des génitrices, des mères porteuses ou autres. On est bien là. Pas besoin de se préoccuper de quoi que ce soit. C'est un cocon où la nourriture arrive sans même avoir besoin de demander, sans même avoir faim. J'entends des sons familiers pas très nets, mais suffisamment pour que je puisse les reconnaître. Et puis soudain j'ai froid. La lumière éblouit mes yeux. J'ai peur, mais ces sons familiers que j'entends beaucoup plus clairement me rassurent. On m'a couvert, ça va mieux. Petit à petit, j'associe des formes, des couleurs, des odeurs à ces bruits que j'entendais avant. Je découvre le goût aussi. Je fixe d'un air abruti des choses que je ne comprends pas. Personne ne semble me comprendre, alors je pleure. Papa et maman me parlent. Je comprends à peu près ce qu'ils me disent, mais quand je réponds, ça les fait rire. Je crois qu'eux ne m'ont pas compris. Mais c'est pas grave parce que je sais que rire, ça fait du bien. Et puis on s'occupe de moi et j'adore ça. Je commence à me balader à droite, à gauche, devant, derrière. J'ai envie de toucher à tout. Bientôt, je dis mes premiers mots et que tout le monde me demande de répéter. C'est un peu pénible, mais puisque ça les fait rire, je le fais. Je sais que rire, ça fait du bien. Un jour, on m'a emmené à la garderie. Ce n'est pas ma maison et j'ai peur. Il paraît que c'est parce que mes parents doivent travailler et en plus, ça va me permettre de me sociabiliser. Aucune idée de ce que cela peut bien vouloir dire, mais je l'ai entendu. Je suis triste. Je ne suis plus le centre de l'attention. Même quand je pleure, on n'accourt pas tout de suite vers moi. Ils sont tous méchants. Après quelques temps, je me fais des copains et des copines. Je ne savais pas que ça existait, mais j'aime beaucoup ça. Et aller à la garderie, maintenant, j'aime bien. J'ai bien grandi. Aujourd'hui, ça fait quelque temps que je ne porte plus de couches et je parle à peu près correctement. Je vais rentrer à l'école.
m'a préparé mon cartable avec une trousse, des cahiers, un cahier de texte pour noter mes devoirs, des crayons, etc. J'ai un peu peur, mais je sais que je vais me faire de nouveaux copains et copines. Je me sens très intelligent parce que j'arrive à faire plein de choses. Mais il y a d'autres choses où c'est plus difficile et je me sens nul. On apprend beaucoup de choses à l'école. On apprend beaucoup de bêtises avec les copains et les copines, on rigole beaucoup. Mais il y a une chose qu'on ne nous apprend pas par contre et j'ai dû l'apprendre par moi-même. Elle est très belle. Je me cache pour la regarder parce que j'ai peur qu'elle le sache. Je suis amoureux d'elle. Je trouve des subterfuges pour la connaître et on s'est fait un bisou. Ça m'a fait bizarre dans le cœur. On ne s'est plus quitté après. Même à la sieste, on se mettait à côté. Et puis, on a dû déménager. J'ai quitté mes copains, mes copines et surtout mon amoureuse. Pour les grands, ils trouvent que c'est mignon. Mais ça me fait tellement mal. Je me cache pour pleurer parce que maintenant je suis grand et ce sont les bébés qui pleurent. Mais j'ai vraiment très mal. Je ne trouve pas ça mignon du tout. Je ne l'oublierai jamais. J'ai changé d'école. Je me suis fait d'autres copains et copines. Certains vont devenir des amis. Ils le resteront jusqu'à la fin. J'ai encore bien grandi. J'ai l'impression que j'apprends plus par moi-même que par l'école. J'apprends d'ailleurs qu'il s'agit de l'éducation nationale. Quelle drôle d'idée. N'est-ce pas aux parents d'éduquer et à l'école d'instruire ? Je deviens un peu rebelle. On appelle ça la puberté ou l'âge con. Mais je les emmerde, moi. Qu'ils aillent se faire foutre. J'ai envie de deux choses. Faire de la musique et sortir avec une meuf. J'ai d'ailleurs l'impression que de faire de la musique, ça va impressionner les meufs. Donc j'ai encore plus envie de faire de la musique. Rapidement, je me rends compte que ça ne fonctionne pas comme ça, en tout cas pour moi. Je les déteste, ces sportifs. Les filles leur tournent autour alors qu'ils sont aussi cons que des plots de chantier. Sauf que les plots, eux, ils ont une utilité. C'est pas grave. J'ai la musique et je sais qu'un jour, je serai une star. Je vais tout faire pour leur montrer que je suis le meilleur. J'ai toujours eu un problème avec mes mains. Je ne sais pas pourquoi, je sais pas m'en servir. Je dessine mal, je suis imprécis, je suis maladroit. Mais cette guitare, c'est comme si c'était la partie de mon corps qu'il me manquait. Je ne saurais pas l'expliquer. Elle et moi, on se comprend. C'est comme si elle me disait « C'est là qu'il faut que tu places tes doigts. C'est comme ça que tu dois me gratter. » Elle est devenue les mots que je ne savais pas dire. Elle a exprimé la souffrance que je n'osais pas avouer. Elle est finalement ma plus grande confidente.
Elle, moi et des amis, on a décidé de faire un groupe histoire de se la raconter à mort. Ça a beaucoup flatté mon ego. Finalement, grâce à ma guitare, je me rendrai compte plus tard que les bières belges sont les meilleures. Mais pas uniquement, bien sûr. Et heureusement. Je deviens accro au public, qui semble presque en transe devant notre musique. J'ai même souvent du mal à comprendre pourquoi, moi, le timide, moi, l'introverti, il m'est impossible de manger de la noix de coco. Pourtant, je raffole de son odeur. Certaines choses ne s'expliquent pas. C'est peut-être dû au fait que dans notre imaginaire, on associe ça à la mer et comme le bleu est ma couleur préférée, on va savoir. Ce qui est marrant, c'est que même lorsqu'on grandit, on a toujours de nouvelles conneries à inventer. Les Japonais et les Parisiens n'en ont peut-être pas conscience, et à vrai dire, je m'en fous. Je n'en regrette aucune parce que jusqu'à présent, elles n'ont eu aucune répercussion. J'en suis même parfois fier. En tout cas, on a bien rigolé et je sais que rire, ça fait du bien. Elle a les yeux verts à t'en faire devenir écolo. Même en te roulant dans l'herbe, tu n'as pas la même sensation que lorsque tu plonges dans son regard. C'est pourtant moi, le manchot de service qu'elle a choisi. C'est une chose d'être d'un aspect physique agréable, mais lorsque ce qu'il y a au-delà est tout aussi beau à voir, et même plus, je n'avais jusque-là pas trop de soucis finalement. La vie, ce n'était que de l'amusement, ou presque. L'amour a pris une place plus importante. Ou peut-être pas. Peut-être que je m'en suis tout simplement rendu compte. J'ai encore grandi. Il paraît que je suis un adulte. C'est bizarre, mais j'ai l'impression que rien n'a changé. Je pensais que ça ferait quelque chose, je sais pas, comme des montagnes russes où ça monte, et d'un seul coup, ça descend à fond. Bah non, ça fait rien. C'est même plutôt cool en fait. Tu vas bosser, tu gagnes du fric, et tu vas le dépenser à faire la fête. En gros, c'est comme être ado, mais en mieux, parce que les parents n'ont rien à dire. Je ne suis pas devenu une rockstar. D'ailleurs, mon travail n'a rien à voir avec la musique. C'était pourtant ce que je voulais faire le plus au monde. Je ne saurais pas expliquer pourquoi. Peut-être à cause du bourrage de crâne venant de partout, que la musique n'était pas un métier d'avenir. Peut-être à cause du manque de confiance en moi. Peut-être un peu des deux. C'est un regret, et si je dois donner un conseil de jeune adulte, c'est d'y aller à fond. Au moins, vous aurez essayé. Mais c'est pas grave, j'ai construit autre chose et j'en suis plutôt fier. J'ai rencontré mon contraire. Elle et moi, on se complète. Ça semble ne pas avoir de sens et pourtant, c'est ce qui me semble évident. Et bientôt, nous ne serons plus seulement nous deux. Tu as le plus beau regard de l'univers. Je pourrais croire que tu me reconnais alors qu'on ne s'est jamais vu. Je te parle et tu me souris. Ta petite main n'arrive même pas à entourer mon doigt. Tu es si petite et pourtant tu as envahi mon cœur. C'est aujourd'hui que je suis devenu un adulte. Ce n'est pas une inscription sur un bout de papier qui a changé quoi que ce soit. Non, c'est toi qui as tout changé. Jusque
Jusque-là, mes conneries étaient sans réelles conséquences. Désormais, c'est plus le cas. Papa. C'est le plus beau des mots que je n'ai jamais entendu. Jusqu'à présent, je le disais très souvent sans jamais me rendre compte de l'importance que ça avait. Papa. Avec ta petite voix pleine d'amour. Nous sommes 3 et bientôt ce sera différent. Ton papa qui fait semblant d'être très fort ne l'est pas tant que ça finalement. J'ai été blessé mais je me suis toujours relevé, certes, mais il en reste toujours quelque chose. Et bien évidemment que j'ai mes torts, ce serait malhonnête de ne pas le reconnaître. Tu grandis trop vite, tu deviens chaque fois plus belle, et je suis en admiration devant tout ce que tu es capable de faire. Tu m'apportes plus que tout ce que j'ai appris, tu m'apprends plus que tout ce qu'on a pu m'enseigner. Pendant que tu grandis, moi je vieillis, c'est la règle, personne n'y échappe. Mais je l'accepte volontiers car te voir te sublimer m'apporte le plus grand des bonheurs. Suis tes rêves et tu feras ce que tu veux. Tu es capable de les réaliser, crois-moi. Je suis si fier de toi et ce n'est pas grâce à moi. Tu voles de tes propres ailes et tu files vers ton avenir. Les miennes sont tombées depuis un certain temps et j'observe la routine. Mais je ne suis pas triste, j'ai plein de hobbies pour passer le temps et je me passionne pour des choses qui ne m'intéressaient pas auparavant. Comme quoi on apprend toujours. Il a une sale gueule là, Jésus, hein. Ça y est, je recommence à délirer. Après tout, chacun est libre de croire ce qu'il veut, à partir du moment où on ne fait de mal à personne et qu'on ne se fait pas de mal à soi-même. Quoique, je ne suis pas certain que les croyances aient fait beaucoup de bien. Mais j'ai la flemme de compter. J'ai toujours cherché à garder ce côté cartésien. Petit, je disais, je suis comme saint Thomas, je ne crois que ce que je vois. Et plus tard, je me suis rendu compte que on ne pouvait pas non plus se fier à ce qu'on voit. Alors j'ai cherché la vérité. Peut-être que c'est aussi une croyance, je sais pas. Et je m'en fous. Tu es venu me voir parce que je ne suis pas très en forme ces derniers temps. Toi comme moi, nous savons que c'est un peu plus que ça, mais c'est pas grave, on fait semblant. Tu es toujours aussi belle, et mon cœur s'emballe toujours de la même façon lorsque je te vois. Tu me dis que ça va aller sans grande conviction, je te dis que oui. On raconte quelques conneries, histoire de rigoler, parce que on sait que rire ça fait du bien. Il y a beaucoup de monde que j'aurais aimé voir à ce moment précis, mais la seule qui compte le plus, c'est toi. C'est le dernier geste égoïste de ma part. Tu auras cette dernière image de moi. J'espère simplement que ça ne sera pas la plus importante puisqu'il te reste encore beaucoup de temps. Bientôt, moi, je t'aurai oublié et quelque part, ça me fout en l'air. Je n'ai pas envie de partir. Pourtant, je sais bien que j'en aurais plus rien à foutre. Pourquoi ai-je tant besoin de toi en ce moment précis ? J'ai un peu peur. Mais je fais en sorte de ne pas te le montrer. Je dois être fort. Un papa, c'est toujours fort. Tu sais bien que c'est faux, mais bon. On ne le dit jamais assez quand on aime. Et je suis le premier à blâmer pour ça. Pourtant, je vous ai aimé du plus profond de mon cœur et jamais, au grand jamais, je n'ai cessé de penser à vous.
Et toi, évidemment. Tu t'en vas. Tout va très bien. À l'échelle de l'univers, tout semble s'assembler parfaitement. Même le chaos ressemble à une chorégraphie réalisée à la perfection. À l'échelle subatomique, chaque élément, chaque particule semble avoir sa fonction. Tout semble fonctionner comme une horloge suisse que je ne connais pas, puisque je ne suis plus. Je ne connais pas les couleurs, je ne connais pas les odeurs, car je ne suis plus. Je ne connais pas la souffrance, je ne connais pas le bonheur. Je ne connais pas les rires. Je ne connais pas les pleurs, puisque je ne suis plus. Je ne sais pas non plus que je vous ai aimé si fort. Je ne sais même pas ce qu'est l'amour, puisque je ne suis plus. Tout va très bien.